Rèng bâbinè' nèka, duh, ya Allah. Mon kadhung ta' nyapa abit. Sampè' 3 taon. "Mbak, ta' nyapa bâ'na, Pak?" "Jâ', ko' mon enga' ka bhântana. Sesep-nyersep ka ro'-perro' tètèt, ro." È ka'emma perro' tètèt nèng-kètèng mon. Ko' ma' ta' tao. Sehingga dalam Al-Quran, akhlak tertinggi loh, maaf ya, salah satu akhlak tertinggi dan menjadi indikator orang muttaqin itu apa? Memaafkan, bukan minta maaf. "Wal 'afina 'anin nas." Nabi Muhammad juga diperintah, "Khudzil 'afwa wa'mur bil 'urfi wa a'rid 'anil jahilin." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para alim ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, para tokoh agama dan tokoh masyarakat sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi tor abdhina ana'zimi, kong-langkong ajunan sè molja Kiai Haji Muhammad Ridwan Sahab, Drs. Kiai Haji Darwis Mazhar, Ketua Takmir Masjid Masjidillah, Kiai Solihuddin, S.Pd.I. Sè jhughân abdhina amolja'aghin para panitia penyelenggara malam pengajian umum dalam rangka Dzikra Maulidir Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diprakarsai oleh segenap pengurus takmir masjid. Sè molja jhughân para pejabat pemerintah yang hadir, utamanya Forum Koordinator Pimpinan Kecamatan Batang-Batang, khususèpon Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil atau yang mewakili, Bhabinkamtibmas dan Babinsa, jhughânan yang terhormat dua kepala desa, Kepala Desa Batang-Batang Dâjâ, jhughân Kepala Desa Batang-Batang Lao'. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ hormati tor bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Sadhâjâ para rabu, para bhâlâ, para tatangghâ, sadhâjâ pecinta Nabi, pecinta Rasul yang hadir è malem arè mangkèn, sè sadhâjâna malar moghâ èmolja'aghi sareng Allah. Kalabân talafut, "Alhamdulillahi rabbil alamin, ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Mènangka ungkapan rasa puji syukur dâ' ka ajunanèpon Allah sè ta' bu-ambu aparèng nè'mat dâ' bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ, utamanya malem arè mangkèn di bulan Rabi'il Akhir, bulân Rasol can rèng Madhurâ. Kaulâ ajunan ghi' pagghun sregghep, kompak, sampak mabâdâ acara molodhân. Malar moghâ ka'dinto sèttong partandhâ cinta bhâdhân kaulâ ajunan ka Ghustè Kanjeng Nabi. Bân malar moghâ Kanjeng Nabi dhâr-bhunga'a. Sabâb bâdâ orèng dhimèn olama amèmpè Ghustè Kanjeng Nabi. Sè jelas mènabi amèmpè beliau, sè jelas tapangghi betul dengan beliau. Karena ca'èpon beliau, "Setan itu tidak bisa menyerupai saya." Bân ta' gung-tanggung orèng sè amèmpè Kanjeng Nabi ka'dinto, para rabu, pastè ka'dinto orèng sè bânnya' paraddhu ka Allah. Beliau dalam mimpinya bertanya kepada Nabi, bingung, acara dzikra Maulidir Rasul ka'dinto ponapa pure adah, ponapa memang betul-betul ibadah? Kanjeng Nabi wah ajâwâb, "Man fariha bina, farihna bihi." Saya ulang, "Man fariha bina, farihna bihi." Sapa orèng sè bhunga bâdâna sèngko', dhâbuna Kanjeng Nabi, "farihna bihi," engko' orèng engko' bhunga kèyan ka orèng jârèya. Dhâddhi, pasèra sè bhunga bâdâna Ghustè Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi jhughân bhunga ka orèng ghâpanèka. Kaulâ mènabi èmot urusan bhunga bâdâna Ghustè Kanjeng Nabi. Kita buka, ada sejarah dulu, kita ulang. Ada satu hadis yang diriwayatkan oleh beberapa periwayat hadis. Imam Muslim, At-Tirmidzi, Abu Ya'la, Ibnu Hibban, At-Tabrani, Al-Baihaqi. Ghustè Kanjeng Nabi pernah mangghi'in sakompolan para sahabat. Kemudian beliau bertanya, "Ma ajlasakum?" Pamadhurâ bhâi lè lekkas. Bâdâ napa nèka ma' apol-kompol? Kaghâ' mangkèn panèka para rabu. "Ma ajlasakum?" Bâdâ napa sampèyan ma' apol-kompol? Maka para sahabat ka'dinto menjawab, "Jalasna nadzkurullah." Dâlem sadhâjâ ka'dinto sè akompol kèng niyat adzikir ka Allah. Dâri dalil ka'dinto ulama kemudian tombu sèttong pendapat bahwa zikir bersama itu boleh karena memang ada sejak pada Nabi. Kami berzikir kepada Allah. "Wa nahmaduhu ala ma hadana lil Islam." Dan kami bersyukur kepada Allah, memuji kepada Allah, karena Allah telah menunjukkan kami kepada agama Allah, agama Islam. "Wa manna alaina bik," ca'èpon para sahabat, bân abdhi dâlem sè akompol ka'dinto niyat asokkor ka Allah karena ampon èparèngè nabi, nabi ajunan. Bersyukur polana abdhina andi' nabi kadhi nabi ajunan. Ketika mendapatkan penegasan ini, apakah Nabi marah? Tidak. Apakah Nabi menegur? Tidak. Apakah Nabi menyalahkan? Tidak. Apa jawaban Nabi? "Amma anni lam astahlifkum tuhmatan lakum." Kaulâ nèka atanya mangkèn bânnè kèng curiga ka sampèyan. Kaulâ atanya mangkèn panèka bânnè kèng ngangka'a sompa sampèyan. Bânnè sampèyan èsompa bân kaulâ. "Walakinnahu atani Jibril." Kèng kaulâ ghi' bhuru lastarè èrabui malaèkat Jibril. Nabi Muhammad ka'dinto para rabu èla-salaèn orèng bânnè kèng tako'. Nabi Muhammad nèka ta' pernah tako' dhu jhâ' kancana malaèkat Jibril bânnè polisi. Pajhât la teman setianya Nabi Muhammad ka'dinto malaèkat Jibril. Mon kèng jhât niyatta kèng bâdâ orèng la nyala pas males Nabi Muhammad, sakejjhâ'. Jhâ' rèng lembângnga ka'dinto saparapat dhunnya ta' ghun karè pas ngèpasaghi. Kèng Nabi Muhammad ta' alabân. Jhâ' sakèng teppa' ka kaulâ, insyaallah ta' èpanyaman neng-enneng. Makè panjhennengngan mon pas andi' kanca malaèkat, musibah. Lobâr mon bâgiyân so-moso, bisep. Ghi' bhuru kaulâ èrabui malaèkat Jibril. Fa akhbarani, bân malaèkat Jibril aberri' onèng ka kaulâ. Ponapa ca'èpon malaèkat Jibril? "Annallaha azza wa jal yubahi bikumul malaika." Saongghuna Allah Subhanahu wa Ta'ala sè molja ka'dinto membanggakan kalian semua di hadapan para malaikat. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka è bingkèng peringatan Maulid. Nèka jhâ' sakèng jhâjhân bâddhâ kemasan kalèng. Padâ bân sampèyan mon bâdâ Idul Fitri, ka'dissa' bâdâ bâddhâ. Kèng sè èdhâ'âr bânnè bâddhâna, tapè èssèna. Dhâddhi sè palèng penting ponapa? Èssèna, bânnè bâddhâna. Karna bânnya' kadhâng bâddhâ wafer è dâlem èssè kerepek tètè. Bhender, ghi? Mon pèra' ka ghâghâ, Khong Guan. Èssè ghedhung. Èssè kerècèk. Èngghi. Lah, samangkèn ka'dinto kaulâ bân ajunan sè parlo èghâghâli bahwa dzikra al-maulid, peringatan Maulid Nabi, bâddhâ. Tapè sè ènilai sareng Allah bânnè bâddhâna, tapè èssèna. Kan bâdâ lambâ', bâdâ iklan roko', bâdâ tolèsan, "Yang penting isinya, Bung." Ngènè, èngghi kan? Èngghi, enga' sampèyan. "Yang penting isinya, Bung." Dhâddhi sè penting èssèna bânnè bâddhâna. Lah, bâddhâ dâri ka'dinto para rabu kodhu èssè'èn. Èssè'èn napa? Tello'. Tong, niyati dzikir dâ' ajunanèpon Allah. Mohon maaf, Bapak, Ibu, samangkèn ka'dinto dzikir, rèng-orèng ampon bânnya' dzikir kolektif. Bânnè fardiyah, bânnè individual. Mon lambâ' panèka mon kadhung atapaè, tapaè ghâdhibi'i. Orèng maca shalawat nariyah, 4444, èghâdhibi'i. Mon mangkèn, mon ta' èkabânnya'è, ta' bisa. Paèbâca bi' ghâdhibi', pol-pol. Jhân dâ' budi, jhân dâ' budi, jhân ta' fasih. Allahumma sholli sholatan kamilatan teppa' ka Kalimantan Selatan. Oh, berrâ', berrâ'. Pas maca'a shalawat tibbil qulub, jhân abit, jhân abit, jhân sal-sal kèya. Èngghi. Pas mangkèn pas èkabânnya'è. 4444, èka-200-èn. 4444, èka-400-èn. Iyâ lekkas, nè. Dhâng-kadhâng mon sè teppa' ka sè lesso, bitongnga bât-bât, Pak. Anapa? Lè lekkas marè. Padâ bân orèng maca, mon bâdâ rèng ngandung, kan ajhâng-onjhâng ka'dissa'. Pas bâdâ sè baca, maos sorat Yusuf. Pas orèng ngoca', "Anapa ma' èpakon maos sorat Yusuf?" Molaè ghântheng, yâ. Bapak Ibu pengumuman, mon ghântheng mowa, raddhin mowa, panèka ta' nèng pènta, napa can bibiddhâ? Nèka bânnè can kaulâ nèka. Kaulâ mangghi'in kètab nyamana Asy-Syifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa. Ka'dinto ulama sè ngarang walina Allah. Pasèra asmana? Asy-Syaikh Fudail bin Iyad. Tapi beliau itu memiliki masa lalu yang agak kelam. Pernah mèller, Mbak, pernah rampok, kèng pas dhâddhi wali, pas ngarang kètab. Dhâddhi sampèyan makè rampok, ta' langkong. Ta' langkong. Ta' langkong. Dhuli abâli ka Allah, pola pas wali. Pola pas ngarang kètab ghu'-lagghu'. Èngghi, Fudail bin Iyad panèka rampok dhimèn. Kèng kadhung sadar, taubatan nasuha, pas dhâddhi wali. Taubatan nasuha, pas ngarang kètab, nyamana Asy-Syifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa. Ca'èpon, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Uswah hasanah, ai fil ahwal, aqwal, bânnè jasad, bânnè mowa. Mon mowa ta' bisa, apa can bibiddhâ? Bapa'na saè, ibu'na saè. Tao saè pènta pagghun saè? Bapa'na ta' saè. Bapa'na ta' saè, ibu'na ta' saè. Insyaallah, bâk salbut. Kèng ta' osa sossa, terutama lakè'an. Lalakè' panèka para rabu bânnè dâri mowa. Mon bâbinè' èngghi, jhât. Aqlul mar'ati jamaluha. Akal rèng bâbinè' panèka ghân raddhin. Glowing nasè' ghuring. Mon lalakè' bhunten, "Wa jamalur rajuli aqluhu." Ghântengnga orèng lalakè' nèka napa can akalla. Jhân cerdas orèngnga, orèngnga ka'dinto jhân lebur ya bâsaghi. Ya Ustaz Abdus Samad, dong. Jhâ' alèm luar biasa, jhâ' mon ajâwâb partanyaan bâ' ta' nyabâ. Tong, tong, tong. Sè ghu ghântheng èngghi. Cè' ta' ghântheng. Kèng bânnya' orèng bâbinè' terro. Lah, dâ'remma sampèyan? Apa èngghi? Dhâddhi, makè ta' ghâddhâng mara rabu kor cerdas, kor alèm. Gus Baha Nur Salim. Gus Bahauddin Nur Salim. Bânnè ghun alèm, kassa', allamah, mufassir, hafal Qur'an, hadis bânnya' hafal, kitab-kitab luar biasa, santri kesayangan Mbah Mun. Rasobna coba. Kadhâng nèkana la ta' èkancèng. Songko'en ghun ko'-nongko'. Lari er-selieran. Kèng alèm rajin raddhin, yo. Tapè, torèna, apalah punya beauty tapi tidak punya inner beauty. Èghâbây apa kèya mon ghun mowa bân nèkana glowing, tapi ternyata akhlakka jhubâ'. Malar moghâ dâr andi' akhlak sè ghus-bhâghus. Ya, mowa sè bhâghus kèya. Apa? Maca surat Yusuf, maca surat Maryam. Napa sè èarep maca surat Yusuf, surat Maryam? Akhlakka malè padâ bân Nabi Yusuf. Akhlakka pola mè' padâ bân Maryam binta Imran. Akhlak lo ya, akhlak ya. Nabi Yusuf panèka èrayu orèng bâbinè' ta' endâ'. Dhâddhi, jhâ' sakènga nèng hadis ka'dissa', mon èrayu orèng bâbinè' pas ngoca', "Maaf, inni akhafullah, saya takut kepada Allah." Sih, kèng tadâ' sè dhiyâ la. Nah, aduh, tadâ', tadâ', ta' parcajâ. Lah, orèng-orèng nga' panèka, Kè Musleh, ompama, empèyan atanya ka kaulâ. Orèng-orèng nga' nèka napa ta' andi' terro ka rèng bâbinè'? Sapa sè ngoca' ta' terro ka rèng bâbinè'? Mon bâdâ rèng lalakè' ta' terro ka rèng bâbinè', osa sodik kèng ta' bârâs. Bânnè ta' terro, ngampet. Lho, padahal sampèyan sabbhâr itu napa ta' andi' pegghel? Boh, mon orèng ta' andi' pegghel bânnè sabbhâr, ma' apa? Dunggu. Labângè dok-tok. Sapa è lowar? Malèng. Ya torè. Andi' sapè? Pampa. Èpon dhudhâ? Ngèrèng. Oh, wah, apa rè? Lho, Nabi Muhammad kadhi ponapa? Nabi Muhammad bânnè ta' andi' pegghel. Nabi Muhammad bukan tidak punya emosi. Nabi Muhammad bânnè kèng ta' angko. Wa kana sallallahu alaihi wasallam asyja'an nas. Nabi Muhammad itu paling pemberaninya manusia. Mènabi bâdâ perrang nèng è dâlem aghâma, beliau berada di garda terdepan. Sahabat ngètek bâdâ è budina. Kèng Nabi Muhammad bilâ la salaè, ta' alabân. Anapa? Karena beliau punya prinsip. Apa prinsipnya? "Laisa syadidu bis sur'ah. Innama syadid alladzi yamliku nafsahu indal ghadab." Orèng sè angko rè bânnè orèng sè kowat abhântèngngaghi orèng, tapè orèng sè angko rè orèng sè kowat ngampet nalèkana pegghel. Tapè malarat, liver. Sakitnya tuh di sini. Èngghi temmo asam lambung. Ya, kan, terutama nih, kan, maaf, Ibu, Ibu Nyai, maaf, maaf lu ya. Rèng bâbinè' nèka, duh, ya Allah. Mon kadhung ta' nyapa abit. Sampè' 3 taon. "Mbak, ta' nyapa bâ'na, Pak?" "Enjâ', ko' mon enga' ka bhântana." Sesep-nyersep kerro'-perro' tètèt, ro. È kamma perro' tètèt nèng-kèntèng gimana? Kok mata ta'? Sehingga dalam Al-Quran, akhlak tertinggi loh, maaf ya, salah satu akhlak tertinggi dan menjadi indikator orang muttaqin itu apa? Memaafkan, bukan minta maaf. "Wal 'afina 'anin nas." Nabi Muhammad juga diperintah, "Khudzil afwa wa'mur bil 'urfi wa a'rid 'anil jahilin." Salah satu indikator orang yang takut kepada Allah, "Wal 'afina 'anin nas," memaafkan kesalahan orang lain. "Khudzil afwa," maaflah, maafkanlah kesalahan orang lain. Pas ghi' adhâbu ghi' Allah ka Nabi Muhammad, "Fa'fu anhum wastaghfir lahum." Sènga' sapora orèng jârèya Muhammad, berri' sapora orèng jârèya, bân mènta'aghi sapora ka Allah. Akhlak tertinggi. Bâdâ orèng la nyala ghi' mènta'aghi sapora ka Allah. Dâpa' ghulâ, Pak, kormen bi' ghulâ. Jhâ' ghellâ' dâ-padâ. Laèn potonganna. Pegghel, nè, pegghel. Kèng coma Nabi Muhammad ka'dinto, masyaallah, tabarakallah. Sè pèkkèr ka'dinto akhèrat, lho, Pak, Bu. Kunci suksesnya Nabi Muhammad, kenapa beliau itu makè èla-salaèn, diboikot, dibuangi kotoran, bahkan sampai pelipis Nabi berdarah-darah, gigi Nabi sampai pecah. Itu kenapa Nabi kok tenang? Karena yang dipandang adalah bukan dunia, yang dipandang adalah akhirat. "Walal akhiratu khairul laka minal ula." Dhâddhi Nabi Muhammad prinsippa, "Engko' sakejjhâ' odi' è dhunnya, dinah la ko' makè mellas neng è dhunnya, akhèrat engko' ghu'-lagghu' sè èarep." Kita kan tidak, seakan-akan odi'â terros. Padahal odi' è dhunnya nè la ta' nyaman, lo, kèng pernah. Mon bâdâ rèng matè, ya Allah, ngètèk. Mon rè sè ngètèk bânnè bherrâs. Padâ iyâ, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. La bâdâ rèng matè polè. Wa' roma bârâ' ghi' ta' marè to'-pètto' la anyar polè. Apa sè pèkkèr? Bherrâs. Hah? Bherrâs. Malah mon bâdâ rèng lahiran, atèlè' bayi sambi nyambi bherrâs. Molèna ètèngtèng sè nyambi tas. Pakertek la matèna, ma' dhemmang. San èbukka' wae totta', wae sè mè, wah ngoca', "Mè polè." Bessa. Dhâri tako'an ka urusan matè, mon rèng bâbinè' sampè' at-tasya'um wat-tatayyur. Bâdâ mitos-mitos rowa. Kor la bâdâ mano' kowek, pas ngoca', "Bâdâ rèng matè, rè." No' dhâng-dhâng, "Bâdâ rèng matè, rè." Èkèrè kan malaèkat adhântè'a mano' kowek, jadi. Bâdâ rèng matè èpandi'i, tanya'aghi, "Lèca', lèca'." "Lemmes, lemmes." "Oh, iyâ lemmes." "Oh, bânnya', bânnya'." Yâ, bhender iku. Ma' tao kèyaè iku. Allah. Èkèrè kan ta' matè, iyâ ngara abâ'. Bâ'-abâ'ân jhâ' nya'-bânnya' pola la asar. La para' maghrib, Bâ'. La para' compet arè, dhâr ghi' lanjhâng omor kabbhi. Parèng nasèhat. Bân Madhurâ dhâr terros aman. Nèka Covid-19 nèka mon can ghulâ mon patot marè, sè bânnya' marè ka rèng Madhurâ, Pak. Lor-mellor. È dimma sè ngangghuy masker, yâ, mayu? Yâ, tadâ'. Pak Camat ngangghuy kadhibi' ghi' buru. Yâ, la èbukka' ta' nyaman, Pak Camat. Wa, èntè' ghâllu. Hei, èntè' èdingngaghi. Pèrengngaghi dhimèn. Madhurâ nèka anapa ma' salamet? Bâdâ duwâ' jâ bhunten ghulâ alasanna. Sèttong, bânnya' du'ana orèng wali. Jâèpon Syaikhona Khalil, jâèpon Mas Abdul Azim, Mas Abdul Azim Khalili, Sidogiri. Syaikhona Khalil ka'dinto dhimèn pernah nolès mim, jâèpon. Pas èberri' tello'an, mim, Mekka, Madinah, Madhurâ. Maka bâdâ tello' tempat, insyaallah, jâèpon èpasalamet bân Allah dâri musibah, bân aman. È kamma, Al-Makkatul Mukarramah, wal Madinatul Munawwarah, wal Manduratul Mubarakah. Allahu Akbar. Ta' iyâ. Lu, jhâ' rèng bâdâ wa ngangghuy masker sabâ' è lè'èr, la. È dimma bâdâ Covid nyerrang lè'èr, Lè'? Alhamdulillah, terrosa salamet kabbhi. Yâ, sè abhânta yâ ta' maskeran ghi. Kaulâ mon onjhângan ka Jhâbâ. Pagghun ghi' protokol kesehatan, maso' rèng ruangan, ti, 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 ti. È Madhurâ dâ' apa? Parcajâ mon Madhurâ. È kamma bâdâ musibah, ayo. È Pandeglang bâdâ tsunami. Tang bhâtang adâ'. Bâdâ aghunèng tempe. Cet nyamana tsunami, cet. Adâ', adâ'. Bhender, ghi? Ayo, ya. Yang kedua, gara-gara napa ma' salamet? Ayo, bhârengngaghi. Molotan tadâ' tangghâl. Molotan tadâ' tangghâl. Loh, panjhennengngan, maaf ya, maaf ya. Empèyan mon yakin ka molodhân, ayo, bi' ghulâ èkabâlâ kasakralan maulid nèka. Bâdâ kètab nyamana Al-Wasail, syarana Asy-Syama'il. Syama'il Al-Muhammadiyah ka'dissa'. Sèra sè nganggit, sè ngarang ghânèka? Asy-Syaikh Jalaluddin As-Suyuti. Torè bhârengngaghi. Empèyan mon ta' anu ghânèka kèng sara ghâllu. Ayo, marèn pas. Oh, dâ' iyâ, iyâ, iyâ. Pas bânnya' molod dâ' budina. Ayo, tinggalaghi. "Ma min baitin, au masjidin, au mahallatin, quri'a fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam, illa haffatil malaikatu." Haffat, haffat, illa haffatil malaikatu dzalikal makan, awil masjid, awil mahallah. Wa shallatil malaikatu ala ahli hadzal makan. Wa ammal mutawwafuna bin nur, ya'ni Jabrail, wa Mikail, wa Israfil, wa Azrail, yusalluna ala man kana sababan li qiraati hadzal maulid. Allahumma shalli ala Muhammad. Arè, arè, èdingngaghi, èdingngaghi. Ca' Arab ghi' buru jârèya. Kan padâ ta' tao kèya jâ. Ini, kon bârengngaghi. Kennengngan è dimma bhâi? Compo', masjid, kennengngan nèka. Hi? Mon èbâca'aghi maulid, ècarèta'aghi nga' kaulâ nèka, maulid, pas ghellâ' amarhaban, maulid. Maka ka'dinto pas èkalèlèngè, Pak, Bu, èkalèlèngè malaèkat. Bân malaèkat sè bâdâ ka'dinto para rabu, anyo'onnaghi rahmat dâ' ka ajunanèpon Allah, dâ' ka orèng-orèng sè akompol. Allahu Akbar. Bâdâ, bahkan ètambâi nè, "Wa ammahumullahu birrahmati waridwan." Bân Allah pas èparata kabbhi. Kabbhi sè hadir nè, sè kèndhi', sè rajâ, sè ngèdhâ. Ya kan bâdâ, Pak Kun. Kèng jâ-ngajâ. Kèng terro tao ka Musleh sih. Bâ' padâ bân YouTube rè, kok. Padâ yu rèya orèng la yu. Kèng ghântengan orèng sih. Bon, anè, èparata kabbhi bân Allah, ridhona Allah èbâghi kabbhi. Amin. Rahmat Allah èbâghi kabbhi. "Wa ammal mutawwafuna bin nur." Dan malaikat-malaikat yang dikelilingi dengan nur, siapa? Jibril, Mikail, Israfil, Azrail, memberikan rahmat, maaf, mendoakan rahmat kepada Allah, kepada orang yang menjadi sebab bisa suksesnya acara ka'dinto. Pasèra? Panitia. Bâh. Panitia. Arèya sè akopa' pèkèr-pèkèr. Panitia. Banser akopa' ghi ya, bâjâna. Jârèya palèng lesso banser ghini sè ka'-berka' ghi, Bu. Pon, ka'dinto para rabu. Sakral lho, Pak. Sakral. Ya, parcajâ èngghi, ta' parcajâ èngghi. Ngono mon apa, pot-rèpot, sè pentèng la marè kabâlâ. La marè bherri' berkat molè, ya marè no, ma' mèkkèrna parcajâ ta' parcajâ. Èngghi, nah? Lah, kok bisa seperti itu? Lah, Bapak Ibu, tidak sederhana loh lahirnya Nabi Muhammad. Ma' sadhika. Embiyan pernah ngèdhing Iblis, kan? Iblis nèka sakèng mellèr ta' atoro' ka parèntana Allah. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Aba cengkal. Wastakbara sombong. Wa kana minal kafirin. Iblis kèto kafir. Lah nèka, Pak, Bu. Iblis nèka pernah aghulur nangès pa' kalè. Dhâddhi makè Iblis nangèsan ghi ternyata. Manyèng. Sèra sè acarèta ka'dinto? Al-Hafidz Ibnu Katsir, sè ngarang tafsir Ibnu Katsir. Beliau bercerita, menceritakan dari Asy-Syaikh Suhaili, wa hukiya anna Iblis laknatullah alaih, ranna arba'a rannat. Iblis itu pernah menjerit, nangis, alur-ghulur pa' kalè. Bilâ? Tong. Hina lu'ina. Nalèkana èlaknat. Anapa ma' èlaknat? Iblis nèka para rabu mengirimkan kabar hoax, hoak. Persis bân rèng Madhurâ bilân capo' korban kabhâr hoaks. Napa? Èsoro ngella tellor kol 2 malem. Mon can paghellâ'ân cora' ngella tellor ongghu rèya. Ha, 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 ha. Ngellem, biya. Alhamdulillah. Padâ kèya ternyata. Ghulâ è compo' padâ èjâgâi kèya. Torè sè ngella tellor, kowa. Bilâ ngoca', "Dhu, ama' kènè' co-koco bâ'na jârèya. Tang dhi' ta' lowang ghi'." Hoaks. Lambâ' Nabbhi Adam nèka para rabu kan gara-gara korban hoaks nèka. Sapa nèka? Nèka kaju. Yâ, jhât kaju ongghu rè. Sètan nèka aberri' kawaswasan ka Nabbhi Adam bân Bunda Hawa. وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. He Adam, Hawa, empèyan jhâ' nèng co-koco. Allah panèka ta' marèngaghi sampèyan ma'-nyemma' ka kaju panèka, sopajâ sampèyan ta' dhâddhi malaèkat, sopajâ sampèyan ta' langgheng. Mon terro abiddhâ bâdâ nèng è akhèrat, mon terro abiddhâ bâdâ nèng è sowarghâ, kakan nèka. Kakan, bârâsana kakan, èpatoron. Jadi, kabhâr hoaks. Padâ bân kaulâ. Kaulâ santrè mondhuk nè'-kènè' compo', Pak. Lulus TK, kelas 2 SD, kelas 3 SD. Na'-kana' nè'-kènè' lho. Pangafallaghi Qur'an bi' kaulâ. Ampon ollè 3 juz, 4 juz. Dhâ'ârè tangghung bi' kaulâ. Pagi, sore, gratis. Ollè kamma? Ya pidato rè. Ya ollè dimma? Jhâ' ko' ta' landhu. Ya pojhur ya onjhâng mendhing tang-bâtang. Èngghi. Bâdâ na'-kana' entar ka bapa'na, "Pa', ta' ngèdhing kabhâr bâ'na, Pa'." "Apa?" "Sokona Kè Musleh bucco'." Anapa? Ghulâ andi' bhungkana sokon, buwâna bucco'. Bhungkana sokon, abuwâ, ghâggâr, bucco'. Dhâddhi na'-kana' nèka pas langsung bherri' kabhâr, "Sokona Kè Musleh bucco'." Tanpa tabayun, tanpa klarifikasi, mangkana orèng NU nèka, ca'èpon palebur tabayun, klarifikasi. Tanpa klarifikasi, sè bapa' kènto langsung pangoca' sèn. Ongghuwân. Jhâ' fitnah bâ'na. Ma' fitnah, Pa', jhâ' ko' ngabâs dhibi'. Iyâ bhender ngabâs dhibi', jhâ'. Buwâna sokon bukon. Bapa' nèka langsung entar ka roma dibârâ'. Nèserra Kè Musleh. Ah, la, aobâ, la, aobâ, la. Arapa? Sokona bucco'. Ongghuwân, apa iyâ? Pas entar ka mabârâna kèya. Ta' ngèdhing kabhâr, Kè Musleh. Arapa? Kencing manis. Bâ' ètemmo, sokona bucco'. Aobâ, pas dâpa' ka pasar. Dhu, Kè Musleh, èamputasi. Apa? Sokon. Arapa? Sokona bucco'. Padi-budin, Masya Allah, Tabarakallah. Pantar ka compo' para rabu lèzèn, lèzèn. Nèka, anona, bhâlâna binè kaulâ nèka. Cekka' kanto. Dâi, Lè'. Ceppo', ceppo' rèng-parèng mattowa rè. Pas ternyata nèka ka compo', pas ngolok salam, pas alèrèk ka soko ghulâ lèzèn. Arè asli apa enjâ' rè? Tapè ghiri-ghiri'na ghuli rè. Dibulè maè tanya'aghi. Èngghi, Ka'. Asli. Apa napa lèzèn? Apa ca'èpon panjhennengngan sokona bucco'? Dâ' remma can lèzèn. Sokona Kè Musleh bucco'. Apa bhender, lèzèn? Rowa bhungkana sokon. Buwâna bucco' kabbhi, ghuru. Ya Allah, dhâddhi ternyata begitu ya, iku. Mangkana sampèyan mon bâdâ kabhâr, mon bâdâ napa, jhâ' pek, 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 pek. Terutama, "Halo, arèya." Dalam linguistik, ilmu kebahasaan, mènè bapa' ka'dinto abhânta saarè samalem 5.000 kalimat. Empèyan 50.000 kalimat. Mara, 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 ma' èdingngaghi, èdingngaghi, engko' mè' ta' parcajâ. Mon bapa' nèka mon ètanya'aghi, jâwâbbhâ muqtadal hal, sesuai bân pertanyaan. "Dâri dimma, Pa'?" "Bârâ'na." "Marè la. Anu apa, Ka'?" "Mellè roko'." "Coba mon rèya." "Dâri dimma, Pa'?" "Ko' ghi' buru dâri bârâ'na, ko' mellè bherrâs sala camporan larang. Pajhât dâ' iyâ toko râ'-bârâ' jârèya. Malolo ngoca' hasèlla korang, korang, korang. Padahal hasèlla la bânnya'. Ma' ta' ongghâ hajji bân taon." Dhâddhi molaè dâri mellè bherrâs sampè' hajjiyân. Tapi maaf, maaf. Panjhennengngan jangan meremehkan peran ibu. Anapa ma' dhâbuna lebbi lebbâ'? Karena ibu ka'dinto èrencana'aghi bân Allah menjadi lembaga pendidikan pertama dan utama bagi anak. Na'-kana' nèka ka'dinto mènabi anya-tanya, mon ta' ghâlâ'â sampè' puas tidak selesai, betul? Si, ara. Mon na'-kana' kènè' èpataggu' ka bapa', ta' bisa jâ'. "Wat-tiflu baina yaday rajulin la ya'isyu abada." Na'-kana' kènè' mon ètaggu' bapa'na, ta' kèra abit odi', èbhântèngngaghi. Yâ, dâ' iyâ, rè. Wah, nangis. Roh nangis. Dan bapa'na, "Terros, terros, terros." Pèpè', wah, pèpè', wah. Mon ibu bhunten, nèng, yâ emban. Tèdung, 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 tèdung. Mon ta' dhuli tèdung, bâh ngoca', "Bâdâ baong." Tèdung, Na', tèdung, bâdâ baong. Bapa'na dâteng. "Wa', baongnga dâteng." Bapa'na la èangghep din-dâddin ghi' dhiyâ. Nèka mon ènya-tanya'aghi bân pottrana, mon ibu nèka jâwâb, lho, hebat ibu nèka. Lèbât pèngghir kobhurân. "Arowa apa, Bu?" "Kobhurân." "Bâdâ apana, Bu?" "Yâ, bâdâ rèng matèna, Na'." Atanya polè, "Ma' matè, Bu?" "Yâ, mon ta' matè, possa tang-bâtang, Na'." "Sapa sè mamatè, Bu?" "Allah." Tanya polè, "Bâdâ dimma Allah, Bu?" "Mayu mon mellè pentol, Ju." Arè hebat, ta. Padahal la ta' tao ajâwâb, Ju. Lè possa'è colon di pentol kan ta' tanya polè. Coba mon bapa' marè dikaki mon bapa'. Mara, mara, neng, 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 neng. Ma' onèng, bângko' sapa jâ' bapa' ghi? Arowa apa, Pa'? Kobhurân. Bâdâ apana, Pa'? Iyâ, Pa', bâdâ kocèngnga, Cong. Yâ, mon kobhurân bâdâ rèng matèna. Ngajhi ètanya'aghi ka apa? Ka sè entar ka ummina. Nah, ummina polè. Mangkana, mon bâdâ pangajiân pas ngèssè'è muslimat, awuh, rammè. Arapa? Nyambi na'-kana'. Jadi la, lagi ridho. Ada emma' aja dia. Allah. Pokokna mon ibu-ibu, masya Allah, nèka, nyambi ana' kabbhi. Mon lakèyan, punten, èsep. Ma' ta' èsep jâ' roko'. Yâ, tèghâl bân ta' napa. Malar moghâ dâripadâ dhâddhi pottra-pottrana dhâddhi rèng molja kabbhi. Pon, ronnah. Wa rannatan hina uhbita. Iblis itu menangis ketika diturunkan dari sorga. Ma' ta' nangès nè, jâ' ghi' tadâ' nè'mat è dhunnya sè padâ bân sowarghâ. Adâ', adâ'. Mon dhâbuna Kè As'ad laèn lambâ'. Bâdâ sowarghâ, bâdâ iku. Nèng è dhunnya, bâdâ. Ponapa, Kèyaè? Nyaman tèdung, ta' andi' otang. Sowarghâ. È sowarghâ nè ternyata mon pèkkèran terro tennang sampèyan. Ikuti tip berikut ini. Kok ghi' ngènom, Ma'? Sakemmar kana. Sih. Pèlak rèng tang bhâtan. Dâlâ posang sè ènom. Torè, Pak, mon ghi' bâdâ ènom. Abdullah ibni Mas'ud adhâbu, "Tegghu', laksana'aghi, amallaghi dhâggi'. Bânnè bâca, laksana'aghi. Innallaha bi'adlihi wa qistihi ja'alar rahata war rauhata fir ridha wal yaqin. Dengan keadilannya, Allah itu menjadikan tenang dalam hidup, senang dan tenang dalam hidup itu ada di dua. Nèka tegghu' dua. Tamen lematèna. Napa? Satu, menerima terhadap pemberian Allah, ridha. Dua, yakin akan ada pertolongan dari Allah. Mon dua nèka èlakonè, sampèyan tenang. Ridha ka paparèng Allah, sè nomer dua, payakin jhâ' bâdâ pètolong Allah. Kèng mon nèka ta' èlakonè, aolèng, salbut makè pèkkèranna. Bahasa saya, bahasana kaulâ, sè sangat sederhana, apa? Syukuri apa yang ada dan jangan berpikir sesuatu yang tidak ada. Mangkèn sè bânnya' napa? Sè bâdâ ta' èsokkorè, sè tadâ' èpèkkèr. Tèngghu, sè po-seppowan apa ma' sehat? Jhâ' ta' patè mèkkèr sè tadâ', sè bâdâ sokkor. Napa ma' mèkkèrra du malem, tello malem, pa' malem, ma' nyarè lako? Ma' bisa, jhâ' omor kaulâ bân panjhennengngan lagghu' padâ ta' ètemmo. "Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada, wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut." Manossa tadâ' sè tao apa sè èkalakowa lagghu'. Manossa tadâ' sè tao jhâ' matè neng è tana kamma. Apa ma' ghi' nya'-bânnya' pèkkèran? Sè bâdâ sokkorè. Mon sè po-seppo, aroko'. Aroko' ta' ètemmo merek jâ. Roko' napa ghânèka, Nom? Yo, ma' bhânta merek. Buat apa bicara proses, yang penting menikmati hasil. Sè penting ngokos. Nyaman bâdâ kopi. Sapèna marè pakanè, tenang la. Dâ' nang tenang. Andi' roma kamar neng duwâ', ana'na la marè akabin kabbhi, pas binèna pas ngoca', "Tèdung è dimma rè la, Ka'?" "Tenang, parsadiaan ghi' karè sèttong." "È dimma, Ka'?" "Dâpor." Tèdung è dâpor, sala tèdung è dâpor sè binè' pas ngoca', "Cellep ta' iyâ, Ka', tèdung è dâpor?" Pas ngoca', "Sokkorè, rèng soghi ro sè terro cellepa mellè AC." Engko' bân bâ'na alhamdulillah, ko' mèghil. Tanpa AC. Ghi kan? Nyaman, Bu. Apa mon satèya jâ', aduh, ya Allah. Endi tatangghâ sè èpèkkèr. Seakan-akan rumput tetangga lebih hijau dari rumput sendiri. Lah, iyâ, betul. Pahalèrèk malolo. Usil malolo. Bâ'na jhâ' takerjhât. Mon matè mor mellè mobil jhâ' takerjhât. Arowa ngredit. Yâ, arapa makè ngredit? Jhâ' sè majâr uang muka dhibi', bulânna majâr dhibi', empèyan ta' nyombang. Betul, betul? Iyâ. Marèna rè san la molè dâri pangajiân. Bâ'na tao, tao, tao. Apa? Setuju yâ, Dâ', setuju yâ, Dâ'. Arapa? Hu, èyangghuy kabbhi. Ma' ta' karè. Tako' ta' ètemmo jhâ' soghi. Yâ arapa? Yâ sè soghi jhâ' pamer. Mon pamer nèser sè ta' andi' ro seksek. Dâri dimma, Bâ'? Dâri tèmorra. Polana bâdâ emmassa. Dimma, Bâ'? Ka bârâ'na. Dâri nganu rowa, di. Aro sè ngabâs seksek, ro. Paperrèyan ka lakèna. Mara raka tang tanang padâ terro abâi kerbâi ghi. Can sè lakè. Abâi kerbâi tanang ghi ta' cotthot. Wah, sè bâdâ emmas ro kaè. Sè lakè pas ngoca', "Mènta bârâmpa kilo, bâ'na?" "Apa? Mon kiloan cotthot tang ghârighi', Kang." "Eh, mènta bârâmpa, bâ'na?" "Iyâ, jhâ' la 50 gram bârâmpa dâ' iyâ." Pas ngoca' sè lakè, "Bâ'na jârèya andi' emmas, berrâddhâ 70 kilo. Kèng ta' tomanè sokkorè." "Mas apa, Ka'?" "Mas Durrahman, dhi." Mon ta' parcajâ, mara tèmbhâng, èko. Sè binè' pas ceremma, "Dhu apa? Dhu emmas ta' nèng ngangghuy jârèya, èko." Iyâ, pas ngoca' sè lakè, "Ana'na lèlèma' jârèya ngangghuy apa? Mon ta' ngangghuy Mas Durrahman, rè." Allah. Dina sè bâdâ bhâi sokkorè. Tanggi bâgi. Ghân sehat bhâi, ya Allah. Pangakanna. Kita itu dengan Nabi Muhammad loh, Pak, hanya beda sedikit. Beda sedikit. Nabi Muhammad itu sedikit makan, kalau kita sedikit-sedikit makan. Kan cuma nambahi sedikit. Mon Nabi Muhammad nè can tello' can, Pak, mon adhâ'âr. Ya, yu, yu, dâ' iyâ, yu. Ghi' ghulâ, palos buru ghulâ. Mon Muhammad Musleh Adnan ghi' buru. Jhâ' ghellâ' dhâ-padhâ. Padâ bân bego. Cetto'an, das. Kakan duna ghi' talos bâtek. Lebur. Mon èbâlâi Nabi Muhammad tello' ghârighi'na, bâh, ngoca', "Oh, pantes Kè Musleh, mè' Nabi Muhammad tello' ghârighi'na. Jhâ' sè dhâ'âr bânnè nasè' korma. Kaulâ jhâ' nasè' Kè Musleh, bilâ sè nemmowa?" Kaulâ mon ghun ghânèka bisa, lho, Pak. Ongghu bisa, makè ngakan ghânèka bisa. Kaulâ sè ta' bisa nè pakonna Nabi Muhammad ghun sèttong. Makè empèyan torè tarowan, ta' bisa. Enga' ghi' buru kaulâ kan adhâ'âr kan macem-macem menu kan di situ ya, macem-macem menu. Ghuru mon Nabi Muhammad adhâbu, "Bismillah, baca bismillah dulu kalau mau makan. Wa kul bi yaminik, makan pakai tangan kanan." Bisa kaulâ. Ya, nomor tello' ya. "Wa kul mimma yalik, makan apa yang ada di hadapanmu. Jangan julurkan tanganmu." Ta' bisa, jhâ'. Bâgun cabbhi malolo dinna'. Enga' ghi' buru, ghuru Pak Camat, kan cabbhina bâdâ è adâ'na kaulâ, ghuru. Ko' atèna dissa. Alèrè kaulâ, Pak Camat. Karna jhungo kaulâ ghi' buru. Ndak tega, Pak Camat, ndak bisa. Ya, tahu lho, tahu, tempe, cèngè, Pak. Persis ya, deh. Sate dissa. Kuatir, abâdâ mari. Ah, mon kaulâ ta' sabbhâr, Pak, ghun anu, kaulâ. Tèmbhâng matè penasaran kok. Mangkana kaulâ bân sampèyan èdingngaghi. Apa sè bâdâ la narèma. Kaulâ bân sampèyan nèka mon ta' narèma, aduh, seksek, seksek. Kèng sèra sè nyaman è dhunnya, ayo kotoro tawa. Nyaman è dhunnya nèka sawang sinawang. Bâdâ ya è dinna', rè? Bâdâ, rè? Sampèyan pas ngoca', "Penceramah sè nyaman, ka bârâ' ka tèmor aceramah, kèjhâ' cabisan, kèjhâ' berkat." Iyâ, ta' mèkkèr lessona. Ta' mèkkèr sè ru-kaburu ètelpon orèng. Jhâ' rèng mon ghi' ta' dâteng kaulâ ètelpon malolo. Sampè' ka'dimma, posisi ka'dimma, dâ' iyâ. Arè ko' molè marèn dâ' rèng nelpon, dâ'. Jhâ' la taburjuk. Jhâ' la labuwân, dâ'. Pas bâdâ kong sakalangkong. Adâ', la marè parlona. Ko' lako mon parlo nelpon polè. Sapa sè nyaman? Pak Camat nè. Wah, bârâmpa dhisa sè tanganè. Ta' nyaman. Dhâddhi pimpinan nè ghun èra, waduh. Sè la èro-soro orèng, ghi' panglo orèng. Èngghi kan? Panitia nè, sanggu nyaman. Wah, jhâ' rèng sombhângnga orèng bâdâ empa' mangkèn. Sèttong, nyombhâng obâng. Bagus. Dua, nyombhâng tenaga polana ta' ghâdhuwân obâng. Bagus. Tello', nyombhâng bhânta. Abhânta malolo ghi' ta' nyombhâng. Ayo, ayo, ayo nyombhâng, yuk, ayo. Arè ngonjhâng Kè Musleh, ayo nyombhâng. Kèng sè nyoro, ta' nyombhâng, jâ. Tanya'aghi, "Lah, bâ'na ma' ta' nyombhâng?" Engko' arè motivator. Apa motivator? Tokang sodhok. Mon sè sodhok la berangkat, paghi' nyodhok-kedhok. Sèpa'. Kèng jhâ' lang-olang malolo ta' lebur. Bâdâ sè palèng jhubâ' nèka. Apa? Nyombhâng manglo, manglo malolo. Panitia rè ongghun kodhu dâ' iyâ, panitia rè an pangajiân. Iyâ, mongghun dâ' iyâ. Padâna marè ta', sampèyan kalowar kabbhi ghi, ghulâ molè. Pangoca', "Bârâmma pangajiân Kè Musleh ghellâ'?" Ta' cocok, yâ. Ara korang sistematis. Rèng ceramah rè kodhu dâ' iyâ, sih. Mara ongghâ. Ko' terro tao ko' aroko'è bâbâ. Mon ta' po-calapo, yâ. Sè ghu ta' ngètèng, ra. Ongghu ngètèng ngèjâ-kajâ. Ma' ta' ngètèng, jhâ' empèyan pas ngabâs ka ghulâ kabbhi. Ollè èabâs rèya, rè, bibinè. Oh, bo, kabbhi bâdâ jârèya. Bânnè ghun rèyana sè èabâs. Terros kabbhi kalambhi. Èabâs. Mon rè bibinè kan mon akalambhiyân, coba, rè. Arè, arè, arè. Kan matching, kan? Pink, pink. Mon rèng lalakè' dimma jâwâbân saromban? Salbut. Empèyan mon mellè jilbab, ayo tarowan, yâ. Mon mellè jilbab kalambhina sambi ka toko. Maso', maso'. Maso'. Anu, oren, oren, oren ta' maso', oren, oren. Abit. Mata abit jhâ' nabâr malolo. Berapa jilbab? 200. Pak, anu, 100 ya, Pak. Dâri 200 ka 100. Saparo, Pak. Mon ta' èbâghi, ghâ manyèngghâ. Sia. Pas èpanggil bân dhâghâng, tambâi 50. Ma' onèng, ghulâ segghut noro' ka pasar. Bi' binè ghulâ èkottè. Ngallè, Mas. Ngallè. Apa? Ngallè. Ngallè ghulâ. Alhamdulillah, ta' èolok, ta. Mon ta' èolok, ghulâ wah ngoca', "Herra!" ghulâ. Sè bâjâr ta' la marè ghulâ. Oke. Sabentar, ya biasa deh. Lanjut. Ente lanjut, lanjut, kan. Ta' tao. La sajjhâm la, yu. Enjâ' ko' makè ambu la ta' cocok modâ. Lo jhâ' sajjhâm. Èngghi empèyan ghuna ghellâ' mon. Wan. Èdingan. Wan. Lanjut lagi. Kanikmatan sè bâdâ neng dhunnya neng, adâ, adâ. Mon neng akhèrat, yu, ya Allah. "A'dadtu li ibadiyas salihin ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala qalbi basyar." Aku sediakan nikmat bagi hamba-hambaku yang soleh nanti di sorga, nikmat yang tidak pernah terlihat oleh mata. Nikmat yang tidak pernah terdengar oleh telinga, nikmat yang tidak pernah terlintas dalam hati. Wuh, nga' apa, yu? Yu, ta' tao temmo ghu'-lagghu'. Jhâ' ru-kaburu mah matè nèka. Anèka jhân ghu'-lagghu' nèka kabbhi nè, anè, nè, sadhâjâ, sè bâbinè' nè, nèka raddhinan bân bidadari ghu'-lagghu'. Allah. Ta' makè ta' amin jadi, iyâ, yu. Bidadari nèka dâri sakèng raddhinna. "Walau tafalat fil bahri wal bahru malihun, la asbaha ma'ul bahri ghadaqa." Jhâ' sakènga acopa ka aèng tasè' sè accèn, accèn talèbât, panèka jhâ'èpon, ghârâ-ghârâ copana bidadari pas dhâddhi tabâr. Wuh. È dimma bâdâ rèng tang-bâtang, kowe ngajhi. Copana rèng Madhurâ nèka bân rèng Indonesia panèka, pokok rèng bâbinè' la paraddhinin, ghun bisa mabârâs temmo budun rowa. Mon temmo budun, bâh, ngoca', "Tambâi copa bâceng." Jâgâ tèdung, ècopaè pètegghuwâ gitu. Aropa langsung leddhu', bâh. Jhâ' rèng padâ sengka ghi ngèdingngaghi bâuna, ro. Pengumuman ka rèng sè kèn-mèskèn, sè ghi' ta' soghi terro mangkèn. Sampèyan mon pas sèdhâ pagghun mèskèn, kor ridho atèna ka paparèngnga Allah, sampèyan bhâkal maso'a sowarghâ 500 taon sabellum rèng soghi. Bânnya' ghi sè mèskèn ternyata. Ghu'-lagghu' sè soghi nèka san la maso', takerjhât. Boh, ma' bâdâ bâ'na? Abit ko' la, Ji. Abit, abit, Ji. Ollè bârâmma? Ollè 500 taon ko'. Bu apal, Lin? Apal, Ji. Talaga Kausar ro bâdâ, yâ? Waduh, waduh, sè kennengnga, wah. Ko' entar, wah, jhâ' bân-sorombân, jhâ' tako' posang lèbâr dinna'. Apa tang-bâtang ro èko? Bâdâ bidadari ngambi empa' ko' la, Ji. Matanya sè ajhi, "Ma' ngadâ'ân bâ'na tèbâng ko', mon mellang, Ji. Jhâ' bâ'na lambâ' ghi' neng dhunnya terro apa-apa ètaka hajhât. Te ko' adâ' mellè. Engko' dârâ matè èbher." Yâ dinah ghântènan, Ji, ko'. Sombong, Pak, sombong. Yâ, kèng maaf, arè sè soghi sanarè, Eh, maaf, sè mèskèn sè narèma. Mon ta' narèma, ta' bisa jâ, anyam-ngaranyam. Mara ko' korang apa? Ko' sareng kèyaè pakon maos shalawat nariyah, 4444. Tang dhi' dâlla talambâs kalèbâ ibu. Ko' ma' ta' soghi, ma' ta' soghi. Ca'na engko' soro abhâjâng duha, tang dhi' dâlla ta' ètemmo raka'atta. Yâ, mon ta' ètemmo raka'atta kan ta' abhâjâng. Pegghel malolo. Orèng-orèng dhunnya sè andi' dhunnya kènga'è. Orèng dhunnya nèka padâ bân aèng. Aèng. Anapa ma' padâ bân aèng? Aèng nèka sifatta duwâ', palèng sakonè'. La yastaqirru fi maudhi'in. Air itu tidak pernah menetap dalam satu tempat. Nèka dâri sombher asal. Mangkèn la ngallè ka buton. Nèka ngallè ka aèng. Nèka ka gelas. Sakejjhâ' aghi' ngallè ka colo'na kaulâ. Mana la ngallè ka jeddhing. Dhâddhi mon orèng andi' dhunnya jhâ' bong-sombong, lè-ngallè. Kan bâdâ orèng bâtang-bâtang pas ngoca', "Aro lambâ' soghi, ro." Satèya, tompes la. "Aro lambâ' mèskèn, ro." Satèya, soghi la. Bâdâ? Ah, bânnya' ko'. Bânnya'. Bân aèng ka'dinto, la yastaqimu ala halatin wahidatin. Tidak pernah neng-enneng neng sèttong kennengngan, bân ta' pernah aèng ka'dinto menetap dalam satu sifat. Nèka, jhennèng, bhender ghi? Dhâggi' konèng rè, Yu. Kana kemmè ko', Yu. Sampèyan sè nèka kèya, ghu-lagghu ngennèng arisan. Wo, mon ngennèng arisan, pèssè 30 juta, pè'-keppè' bâdâ è kertas kresek. Mèsem malolo. Anapa? Polana ngennèng arisan. Mangkè dâ' orèng mèsem. Dâpa' ka roma èparèksanè bân sè lakè'. "Apa, Dik, ma' mèsem malolo bâ'na?" "Ngennèng arisan ko', Ka'." "Bârâmpa?" "30 juta." "Jhâ' nga-bhunga, otangnga 50." La ngo'-morongo' polè. Ghi' buru la bhunga, satèya la sossa. Mangkana mon dhunnya sè ngajhâk bu-ambuwâghi. Adâ', nèng, adâ', adâ'. Apa sè èambuwâghi manossa? Ayo. Jhâ' rèng ècapo' panyakèt ri'-bâri'ân pas lockdown lobâr kabbhi. Yâ engko' biyasa bânta bân malem, pas 3 bulân ta' ngèssè sakalè. Adâ' nga'-lènga'an. Èpaburung kabbhi pangajiân. Apa pas sè èkalakonè? Tello' jârèya, Pak. Lockdown, lockdoor, smackdown. Ta' kalowaran sakalè, ngancèng labâng lun-bulun, Pak. Èpa positif jârèya. Adâ' mon ri'-bâri'ân nèng tompes kabbhi. Sè nyaman rèng dhisa ta' ngèdhing apa ta' iyâ, Pak? Lentar ka sabâ dâ' iyâ. Mon orèng ngoca' jhân mon terro ta' ècapo' corona, soro ajemmor 10 mennit. Wah, mon rèng entar ka sabâ mennit 10 mennit, para' rontowa makè bâdân. Mangkana rèng dhisa rè nyaman, ngakan, ngala' bâdâna maronggi, rè. Si. La nang-tennang. Kèng pokon kèng ghulâ minta tolong ka sampèyan. Mon rèng dhisa pa dhisa, mon rèng kottha pa kottha. Orèng nèka ta' kèra ancor kalau tahu diri dan bisa menempatkan diri, lho, Pak. Èdingngaghi. Ghulâ ghi' buru nèng è dhâlemma bapa' nè. Ghulâ ta' abhânta hadis, ten. Ta' abhânta ayat. Arapa? Bânnè kennengnga. Apa sè èkalako? Ngakan. Ghulâ la èyallè ka kanto, ngocol ghulâ hadis, ngocol ayat. Dinah maghi pot-leppot. Anapa? Kennengnga. Kèng mon lagghu' ghulâ entar ka kanto, entar ka bârung kopi kanto, pas ghulâ ngoca'. Padâ saèyan sadhâjâ, èngghi kèyaè. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Harus sè bâdâ è bârung kopi, pas ngoca', "Matè èpatotok malem, kèya." Arapa? Bânnè kennengnga. Embiyan makè mahasiswa, pènter bahasa ilmiah. Mon tatemmo bân rèng tokang ngarè', jhâ' ilmiah-ilmiah. Padâ saèyan, Pak. Alhamdulillah, Cong. Alhamdulillah. Kadhi ponapa prospek rebbhâ ke depan? Enjân tokang ngarè' jhâ' mabri' tondhing arè' rè. Malè la pencol makè dâi. Polana lulusan pondhuk, lulusan pondhuk. Ibu'na parappa'na ngoca' paleppa, pas ngoca', "Kaifa haluk?" Bah, mon ta' ngalto' haluk karo. Mencol dâina bân. Mon rèng kottha, enga' Pak Camat, enga' Bu Camat. Laèn. "Papa mau berangkat, Ma." Gak, kan? "Tunggu dulu, Ma, dasinya kurang lurus." Hebat, kan? Cipika, cipiki. Cium pipi kanan, cium pipi kiri. "Semoga selamat, Pak." "Iya, Mas. Assalamualaikum." Lebur. Ada rèng dhisa. Entara ngarè'. Papa berangkat maè, Gus. Dâ' emma, Pa'? Ngarè' amaè. Pesan saya apa, Pak? Apa, Mae? Mon rebbhân orèng jhâ' rè'-bân-sorombân. Siap, Mae, Gus. Mama. Mama mau ke mana, Iko? Di rumah saja, Iko. Arapa, Ma? Ra-kora, Ma. Coma ta' kaca ka bâthok. Ambu, ambu. Jhâ' rèng dhisa TikTok. Allah. Ma' lesso ngabâssaghi. Ubur-ubur. Cari mama muda. Ngangghuy jilbab syar'i, pas mobil bâdâ è bingkèngnga, pas mundur laonan, pas ngangghuy cover musik. Aku mundur alon-alon. Èncan malaèkat jhâ' pabhentengngaghi rè. Jhâ' la towa ghi' a-TikTok. Ghulâ sè sossa, maaf, Pak, ghi. Ghulâ sè sossa ghulâ, ghu. Ana' ghulâ bân sampèyan nèka tekka mon la mato ka gadget nga' nèka. Di-budina ghu'-lagghu' sè ngajhi rè bânnè colo'na. Ya. Arè HP-na sè ngajhi. Ghulâ sè sossa mon HP-na sè ngajhi, orèngnga ta' ngajhi. HP-na maso' sowarghâ orèng cècèr. Entar ka kobhurra bapa', "Ya Allah, pas èpoterè Yasin. Ya Yasin, Ba." Sampèyan bilang, "Oh, itu ndak mungkin, Kiai." Jhâ' ngoca' ndak mungkin. Yang tidak mungkin 20, 30 tahun yang lalu sekarang terjadi loh, Pak. Napa? Lam, gua tanya, yo. Asih. Dâ', aduh, dâ' emma'. Cè' nang-tennang rè, cora' dâ' apa. Calon banser. Allah, rumah lia pentol ngaraja dingana. Beri jalan, beri jalan. 20, 30 tahun yang lalu, itu ndak terjadi, sekarang terjadi. Buktinya apa? Berbeda-beda, sudah beda. Lambâ' nèka mon abhânta'aghi dhibi', alè'-ghellâ'aghi dhibi', ghilâ napa bhunten? Ya ghilâ kabbhi la satèya. Hah? Èngghi. Mangkèn gejala itu sudah ada loh, Pak. Napa? Mangkèn nèka maroma nyetellaghi MP3 Quran, kèng orèng ta' maca Quran. Bânnya' la, bânnya'. Bhender? Sossa kaulâ, empèyan jhughân sossa kèya. Ana' nèka sè nè'-kènè' kaulâ cè' bhungana nèka noro' molodhân mangkèn. Berarti 20, 30 bhâkal taon nèka molodhân pagghun bâdâ kanto. 20, 30 taon sè bhâkal dâteng orèng ka masjid ghi' bâdâ. Anapa? Na'-kana' kènè' dilibatkan. Mon bâdâ masjid pas ngoca' dilarang membawa anak kecil, musibah, Pak, 20, 30 taon bhâkal dâteng ta' kèra bâdâ rèng entar ka masjid. Karena sè ngèssè' dâ' la ta' èbâghi maso'. Woh, rammè, kè. È Mekka korang rammè, ya. È Madinah korang rammè. Dhu jhâ' na'-kana' kènè' cè' rammèna. Kita ini harus menghargai loh pada mereka. Jangan salahkan. Oh, jhâ' rèng amaèn malolo. Biasa nyaman na'-kana' kènè' amaèn. Justru mon la towa bânnya' lu amaèn ta' lebur, jhâ' masa kecil kurang bahagia. Dhu jhâ' la towa paghi' maèn lajângan. Sè neggu' lajânganna ana'na, sè neggu' tampar eppa'na. Ghu lebur, yâ. Ma' bâdâ embu' paghi' rebbhu'ân remot bi' pottrana. Sè ibu'na nyongngowa Suara Hati Istri. Sè pottrana nyèngguwâ Upin Ipin. Bapa'na pas ngoca', "Jhâ' lem-malem tèdung." "Apa?" "Barcelona maèna." Aduh, salbut, salbut. Pas terro dhâddhiyâ rèng molja, malarat, angèl, angèl. Angèl. Paham? Kèng mon nga' nèka sampèyan, insyaallah ta' pottra nèka yang dilibatkan nèka dhâggi' maso' nèka. Nèka ghântèn Pak Camat, ghântèn Pak Kalèbun, sè nèka nèka. Bisa bhâi ghu lagghu' presiden di tang-bâtang. Ma' bisa, pas sampèyan, oh, Zuhair sè dhâddhi presiden. Lho, Pak Jokowi lambâ' ro apa? Jhâ' ghun mebel. Ma' dhâddhi presiden. Allah mon kadhung aberri'na pangkat, ta' mèlè ka sapa, Pak? Iyâ, sapa tao, Pak, tang-bâtang padâ presidenna. La èyettol, Pak. Santang, srit, dâpa'. Alhamdulillah, dhâr barokah. Iblis nèka nangès, èdingngaghi, nangès hina wa rannatan hina wulida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iblis nèka nangès nalèkana lahèr Ghustè Kanjeng Nabi. Èdingngaghi. Kanjeng Nabi ini lahir unik loh, Pak. Maaf, tukang syuting, aku mau berdiri. Ètako' dâ' cèthak robuk. Kadhâng mon peddhâng dinna' netto'. Iyâ, la padâ alako, ta' iyâ. Kan la padâ èsèwa, rè. Jadi, kaghi, kèng son jhâ' nyaman, Ka'. Barokah, Ka', sampèyan, Ka'. Mon nyèwa karè bhâi, yâ, yâ. Bânjâ, Ka', ko' ta' pabhendher, Ka', ongghu. Ghulâ nèka andi' kelemahan. Ghulâ mon neggu' mik ndak bisa dekat. Ndak bisa dekat. Karena ghulâ marè potong nèka. Nèka. Ngalandhut, Bos. Lah nèka son nèka nyaman. Nèka mon ngonjhâng ghulâ nyarè sè nga' nèka. Waduh, son dulu apang prèngpang, apang prèngpang dulu èghentong, èghentong. Suara ta' nyaman. Ini kan sederhana kèng nyaman. Ghedhâng, Ka'? Bârâmpa sèwan? Duh, ya Allah, dâri ta' bherri'na roko' bân kako' bân marèn. Dingngaghi. Mènyo gratis juga. Lahirnya Nabi ini kan luar biasa, loh. Anapa ma' luar biasa? Coba bayangkan. Nabi Muhammad ka'dinto nalèkana diproses, ya, oleh abahnya. Kaulâ pernah mangghi neng dâlem kitab An-Nawadir. Ka'dinto ternyata, maaf, ma' neng An-Nawadir, ya. An-Ni'matul Kubra mènabi ta' kalèp. Ka'dinto ternyata abana sè anyama Abdullah ibni Abdul Muttalib, jhâ' sala nyama ghi, bânnè Abdul Muttalib, Abdul Muttalib, etto'an sè bâdâ tasydid, bânnè lam, Abdul Muttalib. Ka'dinto ca'èpon nalèkana malam pertama, malam yang ndak bisa dilupakan itu. Aduh. Ngèdhing malam pertama la keburu. Malam pertama nèka, ta' pas langsung apolong sarèn, can. Kamma, ghi' mèyos ka Arafah. Dâpa' ka Arafah ka'dinto pas mangghi'in songay. Sè jelas ndak mungkin adâ' songay kassa'. Ma' bisa. Ya, jhâ' rèya nèka khariq lil adah, sesuatu yang luar biasa, ndak bisa diakalkan, loh, Pak. Ya, padâ bân mukjizat ndak bisa diakalkan. Ka'dinto bâdâ songay. Songay nèka ternyata, sanè tèngghu, ternyata enga' susu. Lebih potè dari susu, lebih manis dari asal. Lebih manis daripada madu. Lah nèka soro ènom, Pak. Ènom, ènom, ènom. San ènom, bhâdhânna Abdullah ka'dinto ca'èpon la pas tèra' karna ètètèpè nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Koma dulu sebelum dilanjutkan. Sampèyan onèng nurra Nabi Muhammad nè omor bârâmpa? Nèka bâdâ carèta. Kaulâ mangghi carèta dalam kitab Al-Fawaidul Mukhtarah li Saliki Thariqil Akhirah. Nabi Muhammad nèka pernah don-candhonan bu-dhâbuwân bân Malaikat Jibril. Parèksanè sanèka. "Kam umruka ya Jibril?" Omor sanapa sampèyan, Malaikat Jibril? "Ma adri kam umri ya Rasulullah." Abdhina ta' onèng jhâ' omor bârâmpa. "Illa anni qad ra'aitu najman thala'a ba'da sab'ina alfa sanah marratan." Kèng abdhina pernah ngataowè bintang, ka'dinto kalowar, tèra', kalowar ka'dinto bân-sabbhân 70.000 taon sakalèyan. Abdhina ampon kajhâpo' 70.000 kalè. Bitong, kalkulator mèlè salbut. Dhâddhi, beliau ka'dinto ngatao'en bintang, sè bintang ka'dinto tèra' mancorong, dhâbuna Kè Kholil As'ad, tèra' mancorong, ka'dinto kalowarra bân-sabbhân 70.000 taon, ampon kajhâpo' 70.000 kalè. Sanè bitong, ternyata Malaikat Jibril è bâktona ka'dinto ampon omor 4 milyar 900. Mangkana sampè' satèya ghi' ta' sèdhâ, Pak, omor bârâmpa Malaikat Jibril. Omor 4 milyar 900 taon. Adhu, dung-tèdung ra, Jong. 4 milyar 900. Terus Nabi Muhammad pas adhâbu, "Atadri man dzalikan najm?" Sampèyan onèng sèra bintang kassa'? "Bhunten, ana dzalikan najm." Kaulâ bintang ghâruwa, kaulâ norra kaulâ ghâruwa. Dhâddhi norra Nabi Muhammad memang keluar sebelumnya. Lah, ka'dinto ètètèp, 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 ètètèp. Pas ètètèp ka Sayyidina Abdullah. Ghubâr dâpa' ka dâlem, pas, anu, èkèdhing ro'om, ro'om talèbât. Sapa yâ ma' cè' ro'om è lowar, kowa? Sanè bukka' pas teppa' ka lakèna. Potè, tèra'. Di tengah-tengah perjalanan, bâto, ajâm, kabbhi, pon-dhâunan. Pa' bungka'an pas ngoca', "Dhuli molè, dhuli molè, dhuli ghâbây, kèng la kerrong ka Nabi Muhammad," kowa. Iyâ, bhâi, ghâghâbây ghânèka. Mangkana sampèyan, saporan, saporan. Maaf, maaf. Mon aghâbây jhâ' bân-sarombân. Ngajhi ghâllu, adzikir ghâllu. Hu, hu. Enga' ap-sa'ap. Adâ' san la kalowar ana'na, ya Allah, persis Jailangkung. Datang tanpa diundang, pergi tanpa, duh, ya Allah. Masya Allah. Soro meller talèbât, soro ka bârâ', ka tèmor. Soro ka tèmor, ka bârâ'. Enga' red-morèd sè jârèya. Mon lambâ', jhâ' ka bârâ'. Neng la. Mon mangkèn, jhâ' ka bârâ'. Pas ngoca', "Bâdâ apa è bârâ', yâ?" Mangkèn andi' santrè nèka tabu, ah. Mon lambâ' ghuru ngajhi panèka èdhântè' santrè. Lerres? Ghi' ta' maghrib la dâteng, sapowan. Yâ, dâ' dâlem. Ngèssè'è jeddhingnga kèyaèna. Ghi' ta' maghrib, mon mangkèn, sampè' ra'-para' maghrib santrè endâ' sè dâteng. Kèyaèna posang, dâ' emma. Kadhung dâteng, nyambi pentol. La posa' saos, colon. Nyambi sempol. Èbâddhâi napa? Plastik. Plastikka buwâng ka kamma? Yâ, dâ' dâlem. Sapa sapowan? Kèyaèna. Ollè tunjangan? Tadâ'. Azakat fitrah? Enjâ'. Arapa mon ta' azakat fitrah? Pas ngoca', "Mon azakat fitrah jhâ' bân-sarombân, tako' mè' ta' mangan. Mon ta' mangan, ampo temmo budun." È dimma ma' bâdâ sedekah temmo budun? Molodhân nèka mangkèn, kèng, alhamdulillah, orèng robâ' lambâ', Pak. Mangkèn nèka lambâ'. Berkat macem-macem. Bâdâ sè kènè' kellas langghârân, yâ. Rop-oropan, ro. Sè sambi kadhungdhung, nyambi molè apel. Hasèl, Pak. Bâdâ sè berkat dheng-seddheng. Bâdâ sè ngangghuy soblugan. Bâdâ sè ngangghuy galon. Daerah ka bârâ', dhâddhi konjhângan molodhân nyambi galon molè. Lebur, enga' manon. Bâdâ sè nyambi bherrâs sasakè, bâng. Ah, ga', sedekah. Kèng mon orèng lebur asedekah nèka berarti manusia luar biasa. Kèng mon bâdâ orèng tang-bâtang ka'dinto cerrè' jhâ' ghir-ghiri, ghâruwa asli manossa tadâ' camporna sakalè. Manossa nèka kabbhi cerrè', Ka'. Maghi engko', padâ. Maghi empèyan, sara'an polè. Ayo, mon bâdâ pangemmis entar ka nyombona empèyan, kan pas ngoca', "Saporana, dâ' orèngnga." Padahal sabânta orèngnga. Di-budina pas ngoca', "Arèya orèng apa din-dâdin?" Arapa? Lu tao? Cerrit. Cerrit. Ini, Nabi Muhammad nèka palèng lambâ', dâri sakèng lambâ'ân, lebbi lambâ' katèmbhâng angin yang berhembus. Angin yang berhembus ka'dinto, para rabu. Ka'dinto ampon lambâ', ghi' ta' èonjhâng dâteng. Nabi Muhammad ghi' lambâ'ân bân ghânèka. Mon ghulâ bân sampèyan kan ècapo' panyakèt pao, napa? Mana lagi? Korang malolo. Mon Nabi Muhammad ini lagi, ya boleh. Ya boleh. Mon ghulâ bân sampèyan, ma polè. Ma polè. Bâdâ orèng bâbinè' bhâtang-bhâtang mon èberri' bâlânjhâ bân lakèna ngoca' sakalangkong, bâdâ? Padâ bân sè roma. Padâ persis, persis. Adâ', adâ', adâ'. Pangoca' sanèka, "Sakalangkong ghi, Mas, ghi, dâr barokah." Wuh, sep-nyersep karo-karo tet-tet. Bun-embunan cellep. Duh, kah, mon sè bâdâ ghun rèya. Duh. Lesso ngèdingngaghi. Rèng binè' rè bâdâ tello', yo, terro tawa. Wanita pencipta suasana. Sia. Dua, wanita singgasana. Tiga, wanita penyebab bencana. Wanita pencipta suasana, dalam kondisi apapun diciptakan sebuah suasana untuk membahagiakan suami. Ya. Can rèng Arab, mia-mia. 100. Sè lakè' entara landu', pèssè karè 50.000. Kabelli apa rèya? Yâ, kabelli dâging ta' cokop, jâ'. Kèng engko' terro mabhunga'a lakè, è budina pas èkabelli. Napa? Tempe. Èpabânnya', èketthok panè'-kènè', tempe bhâghus. Èketthok polè èkella, tempe penyet. Ngènoaghin teppong, tempe kalambhiyân teppong. Molaè dâri sabâ pas èbukka', "Puh, ma' bânnya' jhuko'." Si, padahal tempe kabbhi. Sanèka kan, ma' tempe kabbhi rè. Kaulâ, Mas, kèng terro mabhunga'a panjhennengngan pèssè karè 50.000. Kaulâ kèng èstona, Mas, ta' tèghâ ka panjhennengngan, kèng panjhennengngan ma' lè bhunga. Huh, ah, ngoca' sè lakè'. Bâ'na kor dâ' iyâ ongghu, Lè', aku tak akan berpaling ke lain hati. Pas èberri' kopi, pas paè'. Ma' paè', Lè', sobung ghulâna, Mas. Jhâ' pèssèna sobung, pas ngoca', "Dinah, Lè', paèn bâdâ dinna', manès bâdâ bâ'na." Sia! Mon ta' parcajâ, marèn lakèna sampèyan ghâbâyyaghi kopi pas paè'. Insyaallah, mon ta' èsèramaghi, yâ. Bâdâ wanita singgasana, adhândhân malolo. Pembersih. Penyegar. Pelembab. Roll on. Splash cologne. Bedak dasar. Allah, Allah. Konèng mowana. Tanangnga pagghun celleng. Sè lakè' la ta' èjâbi, sarongnga la ta' èghântè'è. Teppa' ka sarong sè sabbhâr. Apa? Gajah duduk. La ta' jâgâ sakalè. Arèmpek malolo. Songko' asal celleng la pas konèng, wah. Allah, kalambhina tako' ka bhumè. Lakar jalèka. Allah, ma' bâdâ dâ' iyâ. Ngghi, Bu, empèyan mon mellè kalambhi. Lakè' sambi pèkkèrè kèya. Adhu, adhu, apa? Acerrèng. Marè, Kè, kowa. Oh, ghellâ'. Mayu kèyaèna tako' rabu. Oh, ghi' abit adâ'. Jhâlân sè lakè', apa ma' cè' abiddhâ? È dimma jhârum pentol? Sè lakè' pas ngoca', "È bibir jârèya." Wanita singgasana. Sè musibah rèya apa? Wanita penyebab bencana. Èdingngaghi, ro-nyoro malolo. Wakala'aghi disarowa'an, anu, nyampan tek-tek. Kèng ta' napa ghi, jhâ' pegghel ghi, ta' napa ghi. Mon peggellan jhâ' ngonjhâng polè. Pak, innamas syu'mu fi tsalatsa. Calaka' ta' calaka'an manossa nè bâdâ nèng tello'. Tong, fil faras, bâdâ è jhârân. Dua, wad dar, roma. Tello', wal mar'ah, bâdâ è rèng bâbinè'. Rawahul Bukhari. Mangkana sampèyan mon mèlè tello' panèka ngastètè. Mèlè kendaraan, mèlè compo', mèlè binè'. Ngastètè. Calaka' ta' calaka', musibah ta' musibah, bellai ta' bellai, jhâjâ ta' jhâjâ. Nèka bâdâ nèng tello'. Kèng perlu diketahui, wahai para bapak. Orèng lakè' ka'emma bhâi, adâ' orèng lakè' panèka mennang dâri orèng bâbinè', paangkowen. Oke, kowa. Ya Allah, ya Rabbi, subhanallah. Bângalan rèya berarti rèya. Èngghi, kowa, ya Allah. Ko ma' buru nemmo satèya jujur. Korang angko Sayyidina Umar. Sayyidina Umar èangko, Pak. Mon ajhâlân è kanto, sret, sètan buru dissa, Pak. Arè, sètan. Mon bâdâ roma para rabu nyajina, ghun karè tolèsèn, Umarul Faruq, ghân nyaman buru. Kèng sèttong bâkto para rabu Sayyidina Umar maso' ka dâlemma tako'. Tako', ètanya'aghi, "Anapa Sayyidina Umar ma' tako' sè maso' ka dâlemma?" Marè atokar bân bu' nyaè ghi' buru. Dhâddhi ètokarè sareng rajina, tako' sè maso', padahal jin tako', sètan tako'. Tapè atokar bân rajina, Sayyidina Umar tako' sè maso'a. Kan berarti rèng binè' rè sara'an bân Ya Allah, ya Rabbi, subhanallah. Kok buru nemmonè, satèya èca'-koca'è akopa'. Allah. Empèyan nèka kabbhi la senneng ka pidato ghulâ. Oke la senneng. Kèng mon sè compo' sèttong ro parpan peggel tako' kok. Sè maso' ngètè. Mangkana rèng bâbinè' nè mon neggur lakè' jhâ' ngangghuy rèya. Ngangghuy apa? Ngangghuy tèngka. Marè la. Sè biyasa aberri' kopi ghi' mèsem, jhâ' mèsem, jhâ'. Sè biyasa tèdung dhep-adhebban, pongkorè, Pak. Sè lakè' bâ ngoca' ro pagghun. "Bâdâ apa, è?" Ah, ngoca' sampèyan, "La towa, pèkkèr dhibi'." Hah? Laila. Empèyan mon terro ta' atokaran ghâmpang. Wahai lakè binè, asholat berjamaah, empèyan makè ta' nyapa, nyapa, Pak. Dhuhur ta' nyapa, asar ta' nyapa, maghrib kodhu nyapa. Sè lakè', Pak, noro' iyâ, ta' noro' iyâ. Napa, bhâjâng? Sè binè' padâ mèkkèr, ta' noro' ta' ollè 27. Noro' parappa'na ta' nyapa. Allahu Akbar. Tandhing è atèna. Noro' iyâ, ta' noro' iyâ. Sè binè' ta' pas noro'. Allahu Akbar. Sè lakè' pas maca Fatihah, ges nor ges. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Anu, ges nor ges. Waladdallin. Sè budi pas ngoca'. Ngoca' amin parappa'na ta' nyapa. Ta' ngoca' amin la bâjâna, di budina, amin. Sè lakè' pas ngoca', "Herra, nyapa bâ'na kok." Raka'at kedua man-manyaman sè lakè'. Bismillahirrahmanirrahim. Dan sè binè', "Duh, nyama." Ta' ngimami Mekah, Mekah. Terakhir, "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Sè binè' pas ngoca', "Tèka' dâ' ella nyapa." Amin. Sè lakè' pas ngoca', "Tèdung dhâggi'." Marè, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Pas wirid, "Subhanallah, subhanallah." Sholat sunat ba'diyatal maghrib. Ta' pas ècandhek tanang bân sè binè', "Saporana, Mas." Pas ngoca' sè lakè', "Iyâ, kor jhâ' ulangè polè." Halo. Anyar polè. Allah. Pas ngoca' sè lakè', "Mellè pentol, lè." Ya Allah. Anu, iyâ, lebur, lebur. Kèng jhâ' tokar malolo ta' lebur. Sè lakè' nyama Dul, sè binè' nyama Siti. Arapa, Dul? Arapa, Ti? Bâ'na ngoca' apa, Dul? Bâ'na ngoca' apa, Ti? Di budina ana'na pas ngoca', "Wa', Dul bân Siti atokar." Dâmma polè rèya. Aghellâ'. Mangkana lahèrra Nabi nèka unik. Dan umur Nabi itu unik, sampai jadi sumpah. Coba lihat. "La'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun." Demi umurmu, Muhammad, kaum Nabi Lut itu berada dalam kesesatan, mabuk dalam kesesatan. Biyasana mon Nabi èghâbây sompa sareng Allah panèka bhâghus. Yasin wal Qur'anil Hakim. Bhâghus. Polè. Wal laili idza yaghsya wan nahari. Tiga. Bhâghus. Polè. Wadduha wal laili idza saja. Polè. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. Pokok sè èghâbây sompa ghus-bhâghus. Anapa omor Nabi Muhammad ma' èghâbây sompa? Sampè' mangkèn nèka ta' adâ' sè padâ bân omor Nabi Muhammad. Mon orèng tang-bâtang bilâ matè, matè ongghu, Pak. Malem tong-tong, wa' duwâ' sampè' nyèbu. Mon Nabi Muhammad, bâdâ rèng tang-bâtang bângal ngaholè Nabi Muhammad, bâdâ? Ghilâ. Sè bâdâ lahèr malolo, pas bilâ sè rajâ rèya? Jhâ' lahèr malolo. Lagghu' lahèr polè. Molodhân lahèr polè. Bilâ sè rajâ, mayu? Jhâ' ta' lem sèdhâ rè. Napa polè kaulâ bân ajunan la onèng, Nabi Muhammad tetap memantau kita sampai saat ini. "Hayati khairul lakum, wa mamati khairul lakum." Aku hidup itu baik bagi kalian, dan aku mati juga baik bagi kalian. Anapa? Karena Nabi Muhammad tetap beristighfar untuk umatnya dalam alam barzakh. Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Katondu bân. Mangkana kaulâ bân sampèyan palebur maos shalawat, èngghi? Orèng nèka mènabi lebur maos shalawat, insyaallah makè rejekkèna ghâmpang. Nasibbhâ bhâkal èobâ. Orèng nèka mon terro lanjhâng omor, dhâri macan, palebur maca shalawat. Atalallahu umrahu wa wassa'a rizqahu. Èpalanjhâng omorra, rejekkèna bhâkal lancar. Amin. Bhuto, rejekkè lancar. Bhuto. Sapa sè ta' bhuto? Jhâ' rèng-orèng padâ lebur ka pèssè. Visi, misi, pisi. Dhâddhi, mon orèng ghun andi' visi bân misi, tapè ta' andi' pisi, ta' paju. Makè manto, soghi bân mèskèn, jhâ' mangkèn èdâ'-bidâ'âghi. Mon sè soghi, wah, nyembi mobil, Allah, wah, ngoca', "Tang kompoy dâteng. Tang kompoy dâteng." Yemban, wah, èpenco' èlong, emba kerrong. Dhâri sè ta' andi', wah, ngoca', wah, "Mellè pentol, Bah," mènta keppa'na, raè. Ta' ollè. Mon maso' roma sakit, mattowana padâ andi' jasa, sè soghi sè majârna, sè mèskèn sè ajâgâ'â, sè aghântè'na popo'na. Bhender? Kèng sella marè majâr ngabi' 25 juta sè èsebbhut sè soghi malolo, sè mèskèn ta' èsebbhut sakalè. Pas ngoca' sè mèskèn, "Adâ' la kaloppaè ka popo'." Jhâ' dâ' iyâ, yu, orèng mèskèn, yu, ta' patè èako, jhâ'. Iyâ, yu. Oh, mon soghi, tang tello popor. Tang pa' popor. Mon sè mèskèn, aro sapopona bâ'na, iyâ. Masè iyâ, iyâ. Kaloppaè. Sè lakar sanèka, yu. Sè lakar. Iyâ, bâdâ remma'. Èdu'aaghi ter soghi kabbhi. Pas sapa sè alakowa? Jhâ' kor la amin, yu, sambi pèkkèr. Bâdâ bân orèng nèng è dhunnya ro, pas soro bi'-abi' dhunnya matè, pas ghun nèng kadhibi', ghâ' apa kèya? Pas ngalèngan, toko tadâ'. Dhunnya kadhibi', ta' lebur. Orèng nèka pagghun kodhu along-polong. Mangkana orèng nèka jangan sok jaim, jaga image. Ta' lebur, jhâ'. Rèng soghi pagghun bhuto sè mèskèn, bhender? Tokang pidato jhâ' makecca', mon adâ' onjhângan padâ anganga kèya. Ah, ghulâ bhuto ka empèyan, empèyan bhuto ka ghulâ. Mon tadâ' ghulâ, empèyan padâ nga-lènga'an sapa sè apidatowa? Engko' dâ' iyâ kèya mon padâ orèng èbâbâ, ngèrèng para tarètan. Patako' ka Allah. Èbâbâ dâ' orèng sakalè. Orèng mangoca', "Arè ta' bârâs, rè." Ghulâ onèng èpangèssè ceramah ngangghuy Zoom ghi' Covid ro. Ka Amerika. Haram ta' khoso' sakalè, jhâ' pagghun ngabâs ka kamera. Caca' bân sapa engko' rè, can. Alènga' kamera, alènga' kamera. Adâ, è dissa' sambi el-kaèlan. Pasa'an, kanto lagghu, è ka'issa la bukka. "Selamat berbuka puasa, Ustaz, di sini, tapi di sana belum," ya. Arè nget-nenget ka engko' rè, can. Ghulâ la apa? Pagghun ngabâs ghulâ ka kamera adâ' nèka. Adâ' orèng sakalè. Wah, apa rè, can, ghulâ. Ta', pas soro ngèssè mon jhâ' iyâ, ra. Abhânta mon. Mon nga' nèka kan lebur padâ kancana ghulâ, tèngghi. Senneng kaulâ, Neng. Iyâ, sè cè' senneng embiyan, jhâ' ta' bânta sakalè. Arè ko' pagghun marèna san lambu apa èghighiri. Terros. Iyâ, embiyan ta' bânta, juluku. Lesu rèya. Terakhir. Iyâ, mellang. Dâ' ghâllu ghi' nunggu jam. Oh, bhender, sajam satengnga la. Huh, abit la. Mon ngèdingngaghi ceramah, jhâ' pos-ampos. Anapa? Papadâ bân sinetron rowa la. Ngaghâ' meddhângnga bersambung. Aro kan penasaran? Kan Mbah Yun Jang polè ghulâ. Dâ' iyâ la, kan. Embiyan mon ghi' kerrong, ghi' terro ngèdingngaghi pidato ghulâ, ghâmpang, ta' osa ngonjhâng, jhâ', ta' osa majâr. YouTube rowa la. La èdingngaghi dâ' iyâ. Kèng ghulâ sè ta' ghenna can ghulâ, engko' èpapidato orèng ngèdhâ. YouTube yâ monyè, engko' apidato kadhibi', orèng ngerro. Ay, engko' rè kèrèkan obat pengantar tidur apa rè? Bâdâ? Bânnya'. Arè polè rè. Ngèlèng-ngèlèng sèngèran foto. Lagghu' la ghâbây lama rè. Èkatoju'i kento'è, wah. Kan sembeng tang tabu'. Ngakan kento' embiyan ngènè. Kèng mon bâdâ ayat Qur'an, ella, kè. Adâ', la ta' arapa makè katoju'na, la. Embiyan mon terro tadâ' rengngè', yu, kala' rè, yu. Sabâ' kamar. Ta' kèra temmo rengngè', jhâ' kancana rè. Kèng ghulâ mangkèn, anu, Pak, setuju ta' patè setuju ro ka foto rè. Ghulâ mon odur, Pak, ta' kennèng ghântè'è, Pak. Pas ghering, Pak, pegghel. Yâ, rèng, yâ, malangan. Ghântè'na tokang pidato laèn, wo, cermet. Tapè nyangghup. Tapè ta' entar. Yâ, ghulâ pas jâwâb, "Jhâ' engko' ghering." Mangkana du'aaghi ter sehat, ah. Lesso, yu. Pidato rè lesso, yu. Iyâ, mending. Sapa ngoca' ambu? Jhâ' engko' ghun ngoca' terakhir. Pegghellân è bâbâ. Wa rannatan hina unzilat Fatihatul Kitab. Iblis nèka nangès nalèkana sorat Fatihah èpatoron. Dhâri sakèng mandhina Fatihah sampè' nangès Iblis. Fatihah ro mandhi. Mangkana embiyan nèka mon andi' jhât-hajhâdhân maca Fatihah. Fatihatul Kitab lima quri'at lah. Orèng maca Fatihah bâcaan sajjhâna. Maca Fatihah, terutama sè la dâpa' ka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kertekkaghi lem atèna. Ca'èpon mon terro tekka hajhât polè bâdâ ijazah. Soro maca Fatihah 500 kalè nèng asta Ampel. 500. Yâ tao jhâ' bârâmpa jhâm. Soro jhâ' obâ sèla, wah, wah, geringging. Fatihah. Embiyan mon terro mandhiyâ, maca Fatihah, terutama bu-ibu sè nga' pottrana Fatihaèn, ènggi? Bu, anapa ma' embiyan sè soro Fatihah? Karena dâging bânnya' dâri sampèyan, bânnè dâri bapa'. Bapa' nè sombhângnga ghun sèttong, pas tadâ'. Èdina, pas. Mon embiyan sombhângnga bânnya' tello'an, tong, ovum, duwâ', dârâ, haid, sè biyasa èpakalowar bân sabbhân bulân, pas ta' èpakalowar bâktona hamil. Sè nomer tello', aèng soso. La dhika dâging bânnya' dâri sampèyan, maèka jhâ' ghi' Fatihah. Mon dhi' ana' jhâ' ghir-ghighiri malolo. Coba ngoca' nè, "Hu, ma' cè' budhuna bâ'na." Apa so'a? Tarètanna, wah, wah, sapopona, ngèdhing Bintang Belajar, bâ'na ma' Bintang Kejora. Lesti rèya. Lesti Kejora. La jhâ' ngoca'na, iyâ, budhu bâ'na, budhu bâ'na. Jhâ' ngoca'na budhu-budhu. Anapa? Ucapan itu adalah doa. Ucapan itu adalah doa. Tèngghâl makè budhu, sè penting akhlakka bhâghus, bhender? Sè penting jujur. Kènga'è, budhu jârèya bânnè salana ana'na. Ènjhât bibiddhâ. Buah itu kalau jatuh ndak akan pernah jauh dari pohonnya. Mon bâdâ lèncak, pagghun bâdâ bhurumana. Bhender? Iyâ, iyâ. Lè-molè la. Bilâ bhâghus rèng seppona, na' potona insyaallah enga' empèyan mangkèn nèka lebur ka pangajiân, kaulâ senneng, Pak, Bu. Halo, lebur kaulâ. Bhâghus ta' bhâghus ana' bânnè dâri bapa', dâri empèyan, Pak. Dâri empèyan, empèyan nèka sabâ, tegghâl, arèya bibit. Jagung bisi dua. Èconglettaghi, wah, maso' ka empèyan. Endung, wah. Bâh, bârâmma? Bâh, ayat udah jelas loh ayatnya. Ayatnya jelas, kaulâ ta' bhâi-ghâbâi. "Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi idzni rabbih, walladzi khabutsa la yakhruju illa nakida." Tana mon subur, arè subur, mon subur. "Yakhruju nabatuhu bi idzni rabbih." Kalowar tamenna dengan idin Allah, dengan subur. "Walladzi khabutsa," dhinèng mon tana rèya ta' subur, kajal, "la yakhruju illa nakida," tatamenna ta' kèra kalowar kecuali kerrèng. Ghuru nèka sèra, petani hebat. Kenapa petani hebat? Karena empèyan hakèkatta mènabi nyabâ' pottra ka ghuruna, berarti nyabâ' bibit hasil men-tamenan, bhâreng tombu, waladun bhâreng tombu. Sèrè sè mèccè'? Ghuruna. Sèrè sè nyèram? Ghuruna. Èpangghi bân ghuruna. Dhu, ma' ta' jhunè rèya. Ma' bânnya' ola'na rèya. Semprot pas ngangghuy pestisida. Apa pestisidana? Ètokol. Jhâ' lermel. Darbul walidi li waladihi kassamadi lizzar'i. Pukulan orang tua kepada anak, pukulan guru kepada murid, itu bagaikan pupuk pada tanaman. Kèng jhâ' pupuk malolo, lengger. Jhâ' sakejjhâ', "Ya' barokah." Der. "Ya' barokah polè." Der. Mèrèng kabbhi jârèya, Pak. Makè sapa ngajhâr mon dâ' iyâ? Iyâ, sasakalè rowa bânnya' ola'na, tokol. Kèng mon binè'an ma' sabbhâr, yo. Makè na'-kana' rammè-rammè, jhâ' mè-rammè. Iyâ, mon. Mon lakè'an pangoca', terros. Terros. Mèrèng makè lè'èr jiyâ marèn, terros. Wah, mèrèng. Binè'an nèka hebat napa? Otak tengahnya itu lebih tebal daripada laki-laki. Bisa melakukan lebih dari satu aktivitas dalam satu waktu. Itu hebatnya perempuan. Maka tidak berlebihan manakala ada seorang laki-laki yang sukses, di balik itu ada seorang perempuan yang mendukung kesuksesannya. Ya, mon ta' betul, ya, kebalik. Hebat nèng binè'. Ayo, so-nyosoèn. Ghuring tempe. Ma' bisa. Hah? Ana'na sè kènè' dâteng. "Bu, ha, jhuko' mie." "Iyâ, iyâ." Dât. Lah. Tello' aktivitas la. Sakejjhâ' aghi' bukka'. Das. "Bu, ha, sango." Empa' la. Sakejjhâ' aghi' dâteng bapa'na. "Pak, Dek, ha, kopi dua." Yut. Ma' bisa, ya? Hah? Mon bapa' ta' bisa, ya? Parappa'na makanè mano' ro. Papotran dâteng. "Tang tas dimma, Pak?" "Sapa sè asakola?" Ara. Ajâriyâ berarti teppa' ka bapa' sè lebur ka mano', dâlla ghighir ka ollèna mano'. Kan sè ghighir ollèna mano'. Coca' rowo. Mano' crokcok. Kèng bocor rèng lakè' nèka diberi tugas memang dua loh, Mbak, tugas orang laki-laki. Karena perempuan itu diciptakan oleh Allah dari tulang rusuk yang kiri. Tulang rusuk yang kiri dekat dengan lengan, artinya wanita harus selalu dilindungi. Tulang rusuk yang kiri itu dekat dengan hati, artinya wanita harus selalu dicintai dan disayangi. Maso' Pak Eko. Aduh, tarik, sis. Semongko. Salbut bahasan orèng, Pak Camat, gitu, Pak. Mon rèng binè' nèka harus dilindungi. Jhâ' kemmè tako' ka hantu. "Mas, jâgâ, Mas." "Apa?" "Bâdâ jin dâj." "È dimma?" "Wah, bâdâ rèng matè anyar è lao', ko' jhâ' kemmè." "Mayu terraghi." "Mayu." "Patobuwâ kemmè." Mon ghun tello' makè din-dâdin kaè la marè. Ternyata andi' duwâ bâk mandhi sè lakè' panèka. Sè binè' akemmè, sè lakè' maca duwâ. È dâlem, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Wah, adâ' din-dâdin sakalè. Jhâ' tako' èkakan. Kan doa sebelum makan, loh. Kèng bâdâ, yâ, ko' ma' kasambu', bâdâ rèng lalakè', jhâ' kemmè ajâgâ'ân sè binè', ma' bi. Ya Allah. Salèpan dimma rè, to? "Dek, Dek, Dek," iku. "Apa iku?" "Ko' jhâ' kemmè, Dek." "Lho, ma' ta' kemmè, ma'?" "Adhu, ma' la matè. Aro sè matè tang kanca. Ko' marèn paè ghellu' bârâmma jâ." Sè bâbinè' pangoca', "Ya Allah, apes, apes, apes." Atana' la engko', iku. Anu la engko', yâ, akemmè engko'. Pasabbhâr, Yu, mè' andi' lakè nga' jârèya, Yu. Biyasana rèng nga' nèka ghi' kènè' gir-gigiri malolo. Mangkana sampèyan ana' jhâ' gigiri malolo. Jhâ' sokocok, plak. Jhâ' sokocok. Aro pangètèk, ro. Ngètèk, Pak. Èsoro noro' lomba adzan è madrasah. Asyhadu an la ilaha illallah, Allahu Akbar. Jurina, ah, lekkas adzan. Padâ bân empiyan. Empiyan nèka Yasin bânnè apal, lho, Pak. Kèng la biyasa. Ngoca' apal, coba ocol kadhibi' ta' rèng salbut. Terutama parappa'na bhung ta' sambung, ro. Soyhatan wahidatan la ta' ètemmo. Temmo la ta'khuduhum. Temmo la bapa' faidahum, abâli kaadâ' pon. Bâdâ maca Yasin saparo, "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha," bâ kennèng bânnya', "Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un." Iyâ, pas sadaqallahul adzim jârèya, wah. Encana orèng, ma' lekkas Yasin nèka. Jhâ' mon parappa'na ta' sambung, makè maca Qul ya ayyuhal kafirun, ta' tatemmo bân lakum dinukum waliyadin. "Wala ana 'abidum ma 'abadtum, wala antum 'abiduna ma a'bud, wala ana 'abidum ma 'abadtum." Can sè budi arè mon ètorot sampè' sobbhu marèna. Mangkana mon maca, mon atarawi ro polè, yu. Atarawi mon ta' ceppet, ta' patè bâdâ makmum, yâ. Coba imamè kanto nè. Bismillahirrahmanirrahim. È budi wah ngoca', abit, yâ. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ah, bilâ sè aroko' rè kana. Dibudin, "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Cermet makmum, Pak, ngoca', "Amin." Wah, can sè makmum, can imam. Komat tang jantung rè mana. Pangangghuy Fawatihus Suwar. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu Akbar. Alif Lam Mim. Allahu Akbar. San marè ngolok salam. Dât-ngodâtna wah ngoca', "Lanjut." Kèng can satowa, "Cothot." Lesso. Jhâ' darusan, ya Allah, darusan. Imam Syafi'i dhimèn bilâ bulân Ramadan, saarè samalem nè hatam du kalè, lho, Pak. Du kalè. Berarti mon Ramadan èssèna 30, hatam 60 kalè. Ghulâ bân sampèyan, alhamdulillah. Mon pasa'an hatam 3 juz, juz Marjan, juz ABC, jas juz. Oh, lesso. Bâgiyân dât-ngodâtna dâ' iyâ kèya, masa' ngajhi Qur'an, jhâ' neggu' HP. Main game, game cacèng. Molaè dhi-lagghu ngèrset cacèng, lè. Dâri Koro sampè' Lempo. Allah. Tao. Jhâ' dâ' budi panèka jhân bânnya' cobâna, ta' ènggi. Apasa Senin Kemis, co-koco. Èko-tako', "Pasa apa bâ'na? Senin Kemis?" "Sènga' ghilâ, bân." Noro' muslimatan èco-koco. "Dhu, noro' muslimatan malolo." Dhu, jhâ' pagghun abhântaan orèng èko. Bâdâ? Ya Allah. Empèyan jâwâb mon nga' ghânèka. Engko' noro' rèya, pagghun abhântaan orèng. Ta' noro' polè, sara ko'. Mon lakèna empèyan pas ngoca', "Dhu, pagghun noro', noro' muslimat, muslimat rèya, muslimat rèya." Tapè bâ'na pagghun bângal ka engko'. Kabâlâ, engko' noro' pagghun bângal. Ta' noro' korman bi' ko' bâ'na. Dhi-budhina sè lakè' pas ngoca', "Noro', noro', noro', noro'." Tèmbhângè korman ko'. He, Bapa', mon rajina empèyan, ini, mon rajina empèyan noro' muslimatan, ta' langkong, ta' langkong. Parèngaghi nèser, Pak. Ghuru stres è roma. Mèkkèr ra'-kora'an, sa'-sessa'an kabbhi. Arè ta' endâ' molè rè tako' tatemmo bân sa'-sessa'an, yâ, Pak. Arè malè tatemmo, wah, nombuk sa'-sessa'an. Adhu, la tatemmo bân rèya polè. Nèka sè terro bisa tèdung, Pak. Mon sampèyan bisa sarèn, ana'na sarèn. Mon bapa' ta' tèdung, ana' tèdung, ta' bisa ghi' terancam. Ghi' soro ghâbây kopi, ghi' soro ghâbây tè, ghi', iyâ, a-lockdown. Ana' tèdung, lakè' ta' tèdung. Lakè' tèdung, ana' ta' tèdung. Wah, wah, ghi' bagus. Dhu iyâ, dhu iyâ. Aro binè'an, dhu iyâ. Lesso ngarawa ngonjhur kabbhi. Ngeronyo ta' ghi, Bu, ghi. Èngghi, iyâ to'ot. Dinah jhâ' polkot, Bu, terros, Bu. Lebur abâsna. Allah, nèser, Pak, Pak. Mon empèyan, apa? Aro lagghu' la tana, ayo. Dhâggi' malem la jâgâ, yâ, Pak, yâ. Aro pegghel, la. Lagghu' paghi' mandina ana', yâ, Pak, yâ. Mon ghi' sakolaan online, paghi' ngerja'aghi PR, yâ. Iyâ, ro. Apa tandhâ, jâ? Mangkana empèyan ana'na nèka ajhâk abhâjâng, Pak, malè latè. Napa kè jhâ' èngghi kaulâ ta' ngajhâk ana' abhâjâng? Arapa? Maso' ka sarong. Ètorot paghi' jhâ' terro tao ka aslina rowa. Iyâ la nèser. Torot abhâjâng. Tèmbhâng, Pak, ta' abhâjâng dâ' remma. Èngghi, kan? Latè, karna molaè ghi' kènè' latè. La, la, Pak, lesso, Pak, ko' molè. Sakalangkong ghi. Oh, hampir 2 jam. Latina, zur ghibban, tazdad hubban. Bertemulah jarang-jarang, maka akan bertambah cinta dan kasih sayang. Mari, jhât biyasa, mon rèng binè' dimma bâdâ tobuna jhâ' pakorang malolo. Ta' tao sè è attas lesso, yâ. Ka'emma MC-na? Langsung doa, ghi. Oh, iyâ. Yo, wè, ambu ongghu iku, ah. Saku co-ngoco apa engko'? Kèra kana'-kana' apa engko'? Ma' lebur è dinna' rèya, yo. Yâ, ngoca' ambu ongghu, yâ, iwa. Ya Allah, kemma embu' jâ sè ngoca' ambu ongghu. Alhamdulillah. Panganggep empèyan, Bu, ka kaulâ, Bu. Kaulâ molèya. Ta' nogu'na kanton. Torè, doa. Sukunya dipelkut. Yâ, masa' wadu ajhur-ngonjhur, yo. Ka tokang syuting, empèyan ghulâ ngèdinin, ampon la pamaso' ka YouTube. Iyâ kan ollè pèssè. Ko' ta' ngampong jâ. Sedekana ghulâ. Pokok jâ' tong-potong. Mon ètong-potong demi kepentingan politik apa ko' ta' rida. Èpotong untuk kepentingan dakwah ya, torè, tidak masalah. Pon la, la, la. Kor potong aro potong napa bhender. Ghulâ sè èghighiri orèng. Èngghi. Aro padâna menir, ro, menir. Mon terro abinè duwâ' kodhu menir, can ghulâ ghuru ghi. Pas èpotong menir, ra. Adâ' ko' dâpa' ka Mekka, parpana towaf, orèng ngoca', "Eh, Kè Muslim menir." Lho, ko' la andi' istilah menir ya, can. È Madinah, wah, Kè Muslim menir, ko'. Torè du'a. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين. صل وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين. صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. جعلنا الله وإياكم ممن يستوجب شفاعته ويرتجي من الله رحمته ورأفته. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين على منهجه القويم، اجعلنا من خيار أمته، واسترنا بذيل حرمته، واحشرنا غدا في زمرته، واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته. اللهم أدخلنا معه الجنة، فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها، فإنه أول من ينزلها، وارحمنا يوم يستشفع للخلائق فترحمها. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما أو مطرودا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله على نعمة الإيمان. الحمد لله على نعمة الإسلام. الحمد لله الذي وفقنا لهذه الطاعة. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شر أنفسنا. اللهم يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم أصلح أمة محمد. اللهم فرج عن أمة محمد. واستجب دعاءنا أجمعين بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.